Syalom ras selamat wari Minggu bage pe mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas wari Minggu enda, sada hal si perlu enda si pesikap i bas kita makeken waktu ras kesempaten si ibereken Tuhan e me kapen. Ertedeh ate denga kita ngaloken ras ngorati Kata Dibata. Apalagi enda sebagai renungen i bas kita ngikuti ibadah Mingguta i bas wari Minggu enda. Mari kekelengen kami alu semangat, alu kesehaten, alu ketedehen ateta si pakeken bereken kerina kegeluhenta. Ikut kita ngerenungkan firman Tuhan si menjadi renungen wari Minggu enda. Mari sipindo gegehta man Tuhan, ertoto kita. Kami ngataken bujur i bas keleng atendu, i bas penemanindu man kami, o Tuhan. Sampati kal kami pengasup kami, gelah katandu e erkuasa, banci ka iangkai kami, lit kengasupen kami i bas makekenca. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, i bas kitab Yohanes pasal 12 ayat 20 seh ku bas ayat 26. Ogeken kami kata enda man banta kerina. I bas jelma si nterem si lawes ku Jerusalem guna ngikuti kebaktin i bas wari raya e, lit piga-piga kalak Junani. Ijumpaina Pilipus, ia i Betsaida daerah Galilea nari, jenari nina, "O Tuan, mesikel kal kami jumpa ras Yesus." Idahi Pilipus si Andreas, jenari iturikenna sura-sura kalak Junani e man bana. Kenca bage duana ia lawes ngatakenca man Yesus. Ngaloi Yesus man bana duana, "Genduari enggo seh paksana Aku, Anak Manusia, persuruhen Dibata ipermuliaken. Kukataken man bandu, situhuna sengkebuah page labo reh buena, adi la kin isuanken dingen mate. Adi benih e isuanken dingen mate, melala me buahna. Kalak si ngkelengi geluhna si i doni enda, bene kap kegeluhenna e, tapi kalak si nembeh atena geluhna si i bas doni enda, kegeluhen si tuhu-tuhu, dingen si rasa lalap tetap jadi sikerajangenna. Ise atena jadi persuruhenKu, ikutkennalah Aku. Gelah persuruhenKu tetap ras Aku amin i ja pe Aku ringan, janah persuruhenKu ipehaga BapangKu." Enda me kata Dibata si iogeken kami si menjadi palas perenungenta, dengan tema Yesus tetap menyertai pelayan-Nya, tah pe i bas bahasa Karo, Yesus tetap ras persuruhenNa. Syalom ras mejuah-juah man kerina kekelengen kami. Wari Minggu enda e me kap wari Minggu Zending. Artina kekelengen kami, i bas Minggu Zending enda, kita kembali ibereken semangatta, pengingetta, uga kita enda melanjutken perjalanen erberita si meriah e. La lit kata cukup ras enggo enda tugas pendahulu kita. Tapi tampuk estafet e tetap enda ikut kita bertanggung jawab ras ikut kita ndalankenca. Minggu Zending enda tentuna sada hal isemangati kita kerina. Sebab kai? Semangat para zending ras proses i bas erberita si meriah e mbelin kal enda jadi contoh ras pe sada guru si meherga i bas kerina perkembangan berita si meriah i bas kita GBKP enda khususna, sebab dahin-dahin para zending enda me si terusken genduari, erkiteken para zending ndube enggo ngelakoken amanat agung Tuhan Yesus, erberita ia termasuk seh berita e ku bas kita kalak Karo enda. Jadi berita e terus digaungkan, terus dihidupkan, terus diimani ras terus ijalankan. Arah ja dalinna? Arah kalak si nggit nehken berita e, gelah berita e nggeluh i bas perbahanen ras kegeluhenta. Minggu enda kekelengen kami sada hal ipersingeti kita. Adi kita enggo nggeluh i bas berita e, kai perlu ijaga? Adi sioge Perbahanen Rasul-Rasul pasal 20 ayat 28. La terjeng erberita ngenca kita isuruh. Tapi si penting i jenda e me kapen si jagai banta, si jagai perpulungen e. Alu kai kita njagasa? Alu berita si meriah e si angkar ras si mengerti ras si dalanken i bas kegeluhenta. Bagem cara menjaga kita alu membentengi dirita alu kuasa ras gegeh Kesah Dibata, alu penandaita ras ndalanken berita si meriah si jadi perayaken i bas kita ndalanken kerina kegeluhenta. Bage ka pe kekelengen kami, i bas ndalanken ras pe nggeluh i bas berita si meriah e, melala ka Lang e perpulungen perlu iingetken, perlu ikuatken gelah Berita Si Meriah e maba keriahen tetap i bas kegeluhenta. Sebab kai perpulungen kami? Sebab kai maka bage ning kami? Tentuna i bas kita nggeluh i bas doni enda labo lalap terjadi meriah ukurta. Kita hidup di dunia ini dengan situasi dunia si erbanca megati, banyak sekali manusia hilang sukacitanya, hilang gegehna, hilang pengarapenna, hilang kemauanna untuk ngaloken kata Dibata. Kai penyebabna? Doni enda, pengajaren doni, tawaran dunia, pengindo kegeluhen, kecibal kegeluhen. Tapi erkiteken bagem situasi doni enda, yang membuat netral kehidupan kita adalah bukan kekuatan kita dan kemauan kita yang kita tunjukkan, tapi bagaimana menetralisir kegeluhenta enda, aloken kata Dibata, sipahami kata enda, gelah kata Dibata e nerangi perukuren ras kegeluhenta, gelah ula kal kita sempat gelap mata melihat apa yang terjadi bagi kehidupan kita. E maka adi sioge i bas Yesaya pasal 40 ayat 6 seh ku bas ayat 9. I jenda iterangken sada hal berita sukacita tentang Berita Si Meriah adalah orang percaya tidak akan pernah kalah. Orang percaya tidak akan pernah mati kehidupannya, tapi tetap memperoleh hidup yang kekal. Kegeluhen kalak si erkiniteken e la ermasap-masap, tapi sifatna kekal bersama Tuhan. Enda mbabai kita, maka mesikel kita ngaloken ras ngangkai Berita Si Meriah. Guna banci enda tersebar ise si isuruh Dibata. Erpalasken temanta enda nina, ise saja si isuruh Dibata, Tuhan akan menyertai setiap orang yang Dia utus. E maka Berita Si Meriah e, kekelengen kami, perlu terus kita gaungkan. Nggaungken Berita Si Meriah e tentu semakin banyak pos-pos PI yang banci enda sipakeken lako banci ndahiken dahin Berita Si Meriah. Erbahanca doni enda reh mbarna Berita Si Meriah e. Semakin banyak orang yang mengenal Kristus dari pekerjaan Tuhan melalui dirita kerina. Enda me salah sada, kekelengen kami, iangkatken erpalasken perikopta enda. Erkiteken Berita Si Meriah e enggo reh mbarna, enggo reh teremna kalak ngalokenca, salah sada iangkatken i jenda emkapen i bas perayaan Paskah kalak Jahudi enda, sada momen si terjadi i jenda emkapen bukan hanya orang Jahudi si mesikel jumpa ras Yesus. Labo hanya kalak Jahudi yang berkeinginan dan memiliki kerinduan untuk ikut dalam perayaan Paskah kalak Jahudi e, tapi di luar kalak Jahudi emkapen kalak Junani. Adi siidah i bas perayaan enda si terjadi i jenda, si menjadi pokok pemikirenta adalah Berita Si Meriah e lanai eksklusif hanya untuk Jahudi, tapi reh teremna kalak enggo ngalokenca ras megi berita keselamaten si ibaba Yesus Kristus e. Erkiteken enggo melala kalak megiken berita si ipeseh Yesus Kristus si nyelamatken e, mbar beritana kalak Junani pe enda teridah, mesikel kal kami jumpa ras Yesus. Semakin banyak orang mengenal Yesus, semakin mbar Berita Si Meriah e, reh teremna pagi di luar diri kita, bahkan orang di luar kita juga lit pagi keinginanna jumpa ate kami ras Yesus. Guna nehi sura-sura si enda, kekelengen kami, enda me iajuk kita i bas Minggu Sending enda, dahin enda la terjeng dahin pandita pertua diaken, tapi setiap orang yang sudah diutus dan yang sudah dipanggil dari kegelapan masuk ku bas kegeluhen si mbaru, si terangna enda teridah i bas perlagu langkahta ras uga kegeluhenta ras Dibata e, enda me kita kerina enggo idilo lako banci erberita kerna terang si tuhu-tuhu e man kerina jelma. Jadi kekelengen kami, tentuna i jenda si peduaken siidah, ketika ada orang berkeinginan memiliki kerinduan bertemu dengan Yesus, enda labo hal si gampang i bas kalak Jahudi. Ajar-ajar Yesus sendiri harus ka ia berdiskusi lebe ras temanna, enda siidah ndai uga i jenda Andreas rikutken ras Pilipus, harus kam pesan enda ipeseh lebe man Yesus. Apakah Yesus menolak? Tentu jawapen Yesus ngatakenca, "Enggo seh paksana Aku ipermuliaken." Karena berita itu sudah banyak orang mendengar tentang Kristus, sudah banyak orang mendengar tentang tentang Yesus itu, ras pe nterem kalak enda reh teremna mau bertemu dengan Yesus. Pertemuan orang-orang banyak yang ingin bertemu dengan Yesus, labo erkiteken kiniteken saja ngenca, tapi kalak si nterem e pe tentu uga nge bentukna, uga nge nda aslina, uga nge adi langsung kita bertemu dengan Yesus. Keingintahuan jelma si nterem mendengar berita Yesus e berbagai-bagai motivasina. Tapi justru kalak si enggo iutus, si enggo nandai Yesus e harus memperjelas pandangan orang banyak agar mereka paham tentang keberadaan Yesus ras kehadirenna man doni enda. Uga ia sialoken ras uga kita nggeluh ras ia, em tugasta ras kerina. Dan pekerjaan itu, kekelengen kami, labo pekerjaan yang gampang. Labo pekerjaan si mesunah guna banci ialoken. E maka i jenda arah tema enda, ketetapan penyertaan Tuhan bagi setiap orang yang Dia utus dan yang Dia suruh adalah penyertaanna e, "Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Ola mbiar, ola mundur, ola menyerah. Sampaikan kabar baik kepada setiap orang, gelah tandaina kal Yesus e alu payo, gelah nggeluh kal ia ras Dibata e alu payo, gelah ula terjeng ngikut-ngikut pengen bertemu tapi tidak bertumbuh imannya." Em tugasta lako banci mpeturah kiniteken kalak si deban bage pe kita, gelah terbukti erbuah meramis ulih perjumpanta ras Dibata e arah kiniteken ras pengarapenta. Minggu Sending enda penyemangat man banta kerina. Dahin e seh denga kal buena, ise si banci ipake Tuhan, kam ras aku perpulungen Tuhan kerinana i japa pe kam ringan, gelah penyemangat Minggu Sending enda erberita kerna Dibata e perlu tetap sigaungkan, perlu tetap memiliki semangat si cukup membara i bas kita kerina, gelah ula erkiteken situasi kegeluhen doni enda semangat kita erberita si meriah semakin padam, tapi justru semakin banyak tantangan. Semangat erberita si meriah e wajib tetap lit i bas kita. Adi la kam, ise nari yang Tuhan utus? Orang yang memiliki kerinduan untuk dapat dipanggil Tuhan menjalankan misinya, enda kerina si pindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas banci silakoken menjalankan misi Allah i bas dahinta kerinana. Selamat mengikuti ibadah Minggu wari si sendah. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kami bas keleng atendu si nemani kami, Tuhan. Bereken kengasupen gegeh man kami arah Kata Dibata i bas Minggu Sending enda, gelah si bertugas i bas minggu enda ras si ngaloken KataNdu, ikuatken, imampuken kami nggeluh tetap ras Kam. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami. Amin.